igihe cyose turi iw'abandi tuzaba iw'abandi, kandi igihe cyose icyo uzokora cyose uri mu nzu y'abandi, wayikubura, wayihoma, wasasa neza, wakomeza neza, wayikora gute, n'iy'abandi bizoba iby'abandi. Igihe cyose dukorera muri za gakondo z'abandi ko turakora iby'abandi, ibicu biza bireka imvura, imvugo y'umuhindo, umuhiro ukayumva ukamera. Umutwitsi yashatse kurimbura inda y'ubwatsi hamera ubwiza kuruta ubwa mbere. Nubwo impinduka tuyiragiye nk'impogazi mu mpinga z'agahinda, agahira nikazizerera. Tuyiragiriye ku manga, Imana n'ibikundi zabyara. Urupfu rwashatse kudupfunyika turanga turubana imfizi, imfane ndazamaganye, Imana niyo yabikoze. Ubwoko ikunda gukomera kwabwe zigukura mu gikomere yabuteye. Imbabazi z'Imana ni imbogo imbibi ntizozi imicambo. Icyaha c'imparanga kiza kimfata mu bantu, ariko Imana ikakizimisha ubwiru bwayo kurinshi. Kurikirana Imurenge TV. Ibi bihe nibabigwanye, bamureke duhaguruke turwanye ibi bihe, kandi kubigwanya intwaro ni imwe gusa, no gushaka uko tuva mu mahanga tugasubira iwacu. Niyo ntwaro yo kurwanya ibi bihe. Igihe cyose tutari iwacu, ibi bihe bizakomeza biduhagarare ku ijosi kandi bidutsikamire. Igihe cyose turi iw'abandi tuzaba iw'abandi, kandi igihe cyose icyo uzokora cyose uri mu nzu y'abandi, wayikubura, wayihoma, wasasa neza, wakomeza neza, wayikora gute, n'iy'abandi bizoba iby'abandi. Igihe cyose dukorera muri za gakondo z'abandi ko turakora iby'abandi. Uzubaka inzu nziza muri gakondo y'abandi, wubake building imeze gute, ukora ikimeze gute, icyo wayikora kurakubura inzu y'abandi, kurataka inzu y'abandi si yawe. Uziko n'uwayishuye iyo atatanze umusoro nyuma y'umwaka bashobora kuyimwaka. Hari abo ziza zinanira, hari abo ziza zinanira barazishuye zikabananira, bakaba ino baza baderengetanya, bagira ino nibo bagira uburiganya bukomeye ariko batavuze. Uzi ko azazana ibire mutaziranye mutasezeranye kandi nguryishura, bakaryita izina kandi ukaryemera gushaka no kudashaka. Rero igihe cyose turi inyuma ya gakondo, ibyo tuzokora byose ni iby'abandi. Tiwumvishe ejo bundi bavuga ngo, nabonye ejo bundi bavuga amabwiriza bashizeho yo kwambura abantu ubwene gihugu, ngo nugira gutya ngo bazobukwambura, ngo nugira gutya ngo bakwambure, ngo nukora akababukwambura, kandi abantu bakagenda bikandagira. Kera barasa naho babutwambura. Ririya ni itangazo ryo kubwambura abantu. Nta kintu ufite hano cyawe uvuga ngo ni cyawe. Tangara nyine ukuntu abantu bagiye babana mu makambi, bakabana mu buzima bw'inkambi, bakabana mu buzima bw'inkambi, bakubakana, bagera hano bagatandukana. Ni ukuvuga ngo bashitse hano hajamwe ibindi, baraye iw'abandi, baraye mu manegeka y'abandi. Dutahe muri gakondo, dutahe muri gakondo. Reke nkubwira aka kantu niko nsorezaho. Banyamurenge, uretse n'abanyamurenge, Abanyafurika, dutahe ku mugabane wa Afurika. Nitumara gushika ku mugabane wa Afurika, yego uzoza ushobora baje muri gakondo yiwe. Ico ikituma buriya ntubona idage ryacu abirabura. Umugabane wacu ni Afurika, kuko ntubona uri mu kindi gihugu ca Afurika uzubaho udacaka, utari umucakara. Purusi umuntu ari mu kugenda akaja muri Haiti, akaja muri ntuze muri South Africa, akaja he agakora akazi nkako yokoze Kinshasa, nkako yokoze n'ahandi. Ariko yagera hano kuko ari undi mugabane tutagira isezerano, tibyemera, tibishoboka, ntibikunda. Yarutuzi abantu bamwe batemerewe, tibwemerewe. Rero bwoko bwacu aha niho bizavuga nkabishira mu kajyana keza, baza bashaka kumva, baza bashaka gukunda. Duhe ikirondo, baza bashaka kumva. Dutahe dusubirane gakondo yiwacu. Igihe cyose tutarasubira iwacu tuzobaho nk'abatari iwabo, kandi imbaraga zose tuzokoresha tuzosiga inzu y'abandi amarange, dukubura inzu y'abandi, dutaka inzu y'abandi si yacu. Amaherezo bazayidusohoramo, ntawe uzusazira iw'abandi. Habe n'inka z'abandi wahatswemo biza bigeruka ziva mu gataha. Habe n'uwatishije umurima uzuwatisha ugahingamo imyaka 2 wa 3 bakawukuramo. Nta muntu uzutindi w'abandi. N'abandi batubanjirije tibahabaye burundu, tabaza babi w'abandi. Iw'abandi barahabaye muri Egiputa birabakuta imyaka 400. Babi Babeli
muri ibintuze imyaka 70 n'ingahe birabakuta barataha, abandi baba za Uganda barakutwa barataha, abandi baba za Tanzania barakutwa barataha. Tuzataha mugire dushira imbaraga mu gutaha mbere y'igi, kandi Imana nyiriho izadufasha dutahe. Niho nza mvuga Imana yacu y'inganje, Imana y'inganje gano nza mvuga ngashira muri utu tuntuze nkavuga ngo Imana y'inganje ni ngari, Imana y'inganje ni ngari. Ingoma yayo izikorera no mu nda y'ingona, ingona nayo iri mu nda y'inyanja, nyuma y'urupfu hakaba ubuzima. Habe n'impumyi imenye bari babaye impongano, nibo bonyine bashize impumu, batinyuka kubaza umunsi w'umwijima impangu wica impinjuzi zize imparanga. Imbanda nivuga tuzobaramutsa mu matsinda tubifitiye amatsiko, nibo bonyine basize bemeje isitsinde yuko tutazapfa kwitsinda rutsimbisha yatsibiyeho insobeko y'akabindi ikabamba. Twebwe ntiti bigeze turota kuubaka kabari akabiri murenge twageza turama Imana karindwi. Ibicu bizabireka imvura, imvugo y'umuhindu muhiruka yumva kamera. Umutwitsi yashatse kurimbura inda y'ubwatsi hamera ubwiza kuruta ubwa mbere. Nubwo impinduka tuyiragiye nk'impogazi mu mpinga z'agahinda gahira nikazi zerera, tuyiragiriye ku manga Imana n'ibikundi zabyara. Urupfu rwashatse kudupfunyika turanga turubana imfizi imfane ndazamaganye, Imana niyo yabikoze. Ubwoko ikunda gukomera kwabwe zigukura mu gikomere yabuteye. Imbabazi z'Imana ni imbogo imbibi ntizozi imicambo, icyaha c'imparanga kiza kimfata mu bantu, ariko Imana ikakizimisha ubwira ubwayo kurinshi. Nubundi byari ubwira, ariko kuko ngira ni ubwira n'Imana yanemereye kuko nungura bafite ubwenge. Amahanga muhahe muhagaze muyahage muyahararuke, twasanze yarabitse amahigwe mu mahimba, amahoro tuzoyabona iwacu. Iyi karatasi mubona isi haye kina nk'ikariti, muyikomereho niyo tuzandikishaho ikaramu, ariko ku rupapuro rwa nyuma. Ikaramu tuzandikishaho iracabitse mu ikoti rya kabiri, hagati hari ikosi ry'iminsi 2. Tuzataha. Sinzi uko navuga, sinzi nama numva ko umutwe ushuha. Iki kiganiro sinzi izina tuzacita, kuko kirimo ibintu. Niho ganza mvuga aho ngaho nza mbivuga, ndamvuga ariko abantu benshi bakagira nko ndivugira izintuza, ariko mba mpaye nshaka harimo ubwenge, harimo ubwenge bwinshi cyane. Ndavuga ngo niho ndavuga ngo izi nzira mubona ino mihanda mubona, izi nzira mubona zisa n'inziza, izi nzira mubona twita nziza, ariko zirimo inzitane, tizemera ko inzozi zacu zigira inzira. Muzarebe neza umuntu waje ari inzobe n'uvuye mu nzu y'imbohe bari mu gusa. Ako kantu gasubiremo. Izi nzira mubona ziri mu kudushuka, izi nzira mubona twita nziza zirimo inzitane, kuko ntizemera ko inzozi zacu zigira inzira. Munabirebye neza umuntu wacu waje ari inzobe n'uvuye mu nzu y'imbohe bari mu gusa. Birakomeye. Sinzi hari amagambo umuntu yumva usokuru yaramwe ngo amateka y'umuntu ayubaka kiri muzima. Izino ntwari zose ubona zose zaje kwitwa intwari ari uko zabanje gukora amateka, zaratutswe, zaranyagiwe, zarakubiswe, ariko zabanje kubaka amateka. Kurikirana Imurenge